E tīraha ana te tūpāpaku o te miringa Hōhaia ki te pā o Parihaka, otirā ki te tāmoremoretanga o te maunga tapu o Taranaki. I kawea te tūpāpaku ki runga i te marae i te ata tonu nei. Koinei te rā tapu o Parihaka, arā te 18, e wānanahia ai nā kōrero kei mua i te aroaro o te iwi. Engari i te rangi nei, ko nā roimata me nā whakaaro mō te miringa hohāia kē kei te wānanahia. Kei te tangi hotuhotu ana tōna iwi o Taranaki wānui ki tōna rirotanga, auē taukuri e kei te tuakana. E 58 nā tau o te miringa hohāia ka mate noa i te ata o nanahi nei, he mate ohorere ki tōna iwi. He tino hoa te miringa ki a au, ka nui te mamae ki roto i a au i tēnei wā. Ko ia tētahi o nā poutokomanawa o te papakāinga o Parihaka. Ko ia te kaiwhakahaere matua i te tai openga rongomau a Parihaka me nā kokoraho tiriti a nā iwi o Taranaki. Pērā ki tērā o Motunui i nā tau 70. Koinei tētahi o nā kokoraho tuatahi o te motu. He mārō i taua mārō me kī, mēnā ka whakaarohia ia mō tētahi mea ka whāia tonu nei, ka whakapono, whakapono tonu nei i a ia i taua kaupapa rā, ā, ka ū tonu ki tōna mutunga mai. Nō reira ahakoa kua huri ki tua, he nui tonu nā akoranga kua waiho mai ki tōna iwi. Koina te mahi mō te iwi nei, ki te whai tērā uara i ā, i whakatakotongia e ia mō tēnei mea, ā, mō te orangatanga o tōna iwi. Engari kia mau ki nā kōrero o te whiti me tohu, ko te pō te kaihari i te rā, ko te mate te kaihari i te oranga. Tāpaera Tāwhai, Te Karere.